no ta'ila hewisa wa'omasi Lowalangi khöda, no ta'ila hewisa wa'ebua dödö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso khöda zamösana ita. Ba na tenga börö wa'omasi Lowalangi, ba lö tola falukha ora hudu-hudu ita ba nahia andre ba zi ma'ökhö andre. Amin. Börö me no ibe'e khöda wa'abölö Lowalangi, lö sa'ae tuna zinali wa'omasinia, lö si fabali ira noso mboto ba wa'aurida, irege ba zi ma'ökhö andre, no ibe'e khöda wa'abölö ba wondrugi nahia ni'amoni'ö andre. Jadi uŵa'ö ba wamali andre khöda, ya'ia da'ö, ya mofalua wolo'ö khö Zo'aya. Ba ayati si 3 irugi ayati si 4, imane, Ya'ahowu zolo'ö huku andrö, ba si lö mamalö-malö folau satulö. Törö tödöu ndra'odo, ya'ugö Yehowa, dali wa'omasiu mbanuau andrö, fatörö khögu wangorifi andrö khöu. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso. Niha sangorifagö fa'omasi Lowalangi, ba oroma ba mbua-buania so khönia wolo'ö khö Zo'aya. Da'ö niha sangorifagö fa'omasi Lowalangi, fa'aurinia tenga ibe'e ba nifatörönia, fa'aurinia tenga ibe'e ba nifakhoi dödönia, tapi fa'aurinia ibe'e ba zomasi Lowalangi. Uŵa'ö göi ba daroma li imane, sökhi wolo'ö khö Lowalangi moroi ba wolo'ö ba niha. Asese ba ginötö andre, ebua khöda moroi ba wolo'ö huku ba gulidanö, moroi ba wolo'ö huku khö Lowalangi. Asese ba ginötö andre lebih ta'ata'ufi huku ba gulidanö daripada huku khö Lowalangi. Ba iŵa'ö khöda sa ba zi ma'ökhö andre, bahwa niha sangorifagö fa'omasi Lowalangi, ba so khönia wolo'ö huku andrö khö Yehowa. Taroma li zanua'ö da'e ba ayati 3. Itara niha gulidanö iada'e, börö tekanan hukum di dunia dan akhirnya mengabaikan hukum di hadapan Tuhan. Börö ba wolo'ö ba niha ba ginötö da'e, ba itara lolifugö wolo'ö khö Yehowa. Ifasugi khöda. Imane, sökhi wolo'ö khö Lowalangi moroi ba wolo'ö ba niha. Tentu me no ibe'e khöda wa'atua-tua Lowalangi. Hezo zi tola tago'ö ba wamatörö niha. Tentunya göi samatörö ba gulidanö ba no göi enoni Zo'aya da'ö. Lö fa'asalaŵa na tenga si otarai Lowalangi, iŵa'ö daroma li. Ba hiza ibe'e khöda wa'atua-tua Lowalangi, ba wangi'ila heza zi sökhi, heza zomasi Lowalangi, ba heza zomasi niha gulidanö. Andrö da ta'oguna'ö wa'atua-tua nibe'e Lowalangi khöda, ena'ö lö faröi ita ba wolo'ö huku andrö si no ifakhoi Yehowa. Sabölö manandrösania imane, "Ofönai'ö wangalui banua Lowalangi, manö wa'atulö dödö, ba ha nönö-nönö dania da'ö khömi fefu." Amin. Ya'ita andre samofönai'ö sangalui banua Lowalangi. Jadi, gofu hewisa gamakhoita niha gulidanö ba zi ma'ökhö andre, ta'ofönai'ö ua wamakhoi Lowalangi. Ba zi fitu ngaluo, ba te'amoni'ö, ba talulu noso boto fa'aurida ba we'amöi fönania. Ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, ba wolo'ö khö Lowalangi andrö tidak membawa kita dalam kerugian. Lö ebua ita rugi ba wolo'ö khö Lowalangi. Hadia iŵa'ö ba da'e kalimat pertama dalam ayat ketiga, "Ya'ahowu zolo'ö huku andre." Solo'ö khö Lowalangi, ba da'ö nifahowu'ö. Amin. Amin. Solo'ö khö Lowalangi, ba da'ö nifahowu'ö. Tenga zatobu-tobu. Ingat bahwa berkat Tuhan dalam setiap kehidupan manusia itu berbeda-beda. Ada yang diberkati lewat profesi, ada yang diberkati lewat kebahagiaan, kesejahteraan, ada yang diberkati lewat keluarga, rumah tangga, ada yang diberkati lewat hikmat, ada yang diberkati lewat hidupnya menjadi kemuliaan bagi Tuhan, dan banyak jenis berkat Tuhan dalam kehidupan setiap manusia. Tentunya salah satunya ba wa'auri ndra ama ina ba so howu-howu si manö. Amin. Andrö me ta'ila ba aboto ba dödöda wa ya'ita nifahuhuo Lowalangi, ba andrö da tafalua wangörö khö Yehowa. Hewisa wa mangofu khö Yehowa? Iŵa'ö ba da'e, ba si lö mamalö folau satulö. Da'ö wolo'ö khö Yehowa. Keadilan. Ba bahasa Indonesianya keadilan, ba bahasa daerahnya famalua satulö. Fa'atulö dödö khö nawö. Fa'asökhi dödö khö nawö. Kita berbuat adil kepada sesama. Walaupun di dunia ini tak ada manusia yang mampu memberikan keadilan yang sempurna, tetapi kita belajar untuk melakukan keadilan itu. Fa'atulö dödö khö nawö zamösana. Na no tefalua wa'atulö dödö, howu-howu ni'amolakhönia khöda ya'ia da'ö fangorifi. Di kalimat terakhir iŵa'ö, imane ba da'e, "Fatörö khögu wangorifi andrö khöu." Da'ö ba ayati si öfa. Dozi niha satulö tödö, ba i'amolagö khönia wangorifi Zo'aya. Fangorifi ni'amolagö Zo'aya, tenga fangorifi ba gulidanö, tapi fangorifi ni'amolagönia fa'auri si lö aetu.